I take no pleasure in the death of the wicked man, says the Lord, but rather in his conversion that he may live. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint John. Glory to you, O Lord. Jesus went to the Mount of Olives, but early in the morning he arrived again in the temple area, and all the people. Started coming to him, and he sat down and taught them. Then the scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery and made her stand in the middle. They said to him, Teacher, this woman was caught. In the very act of committing adultery. Now, in the law, Moses commanded us to stone such woman. So, what do you say? They said this to test him, so that they could have some charge to bring against him. Jesus bent down and began to write on the ground with his finger but when they continued asking him he straightened up and said to them let the one among you who is without sin be the first to throw a stone at her again he bent down and wrote on the ground and in response they went away one by one, beginning with the elders. So he was left alone with a woman before him. Then Jesus straightened up and said to her, Woman, where are they? Has no one condemned you? She replied, No one, sir. Then Jesus said, Neither do I condemn you. Go, and from now on, do not sin anymore. My friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning, my dear brothers and sisters. Let the one among you who is without sin be the first to throw a stone at her This was the verdict of Jesus when he was tested by the Pharisees and the scribes on what he would say about the woman who was caught committing the act of adultery Yun ang hatol ni Jesus. Well actually, it was a test rather than a question that was given to Jesus. For the Pharisees and the scribes know the answer to their question. Alam naman nilang sagot kapag mayroong nahuling nangangalunyang babae, alam nila ang kaparusahan. Alam nila ang gagawin alam nila ang batas tungkol sa pangangalunya another thing their concern is not to punish the adulterous woman but to trap Jesus and eventually punish Jesus for if Jesus would say that the woman is subject to punishment kung sasabihin ni Jesus dapat parusahan ang babae he will be inconsistent with his message of mercy towards sinners diba nga nangangaral siya ng pagpapatawad sa mga makasalanan kung sasabihin niyang dapat parusahan ang nangangalongyang babae taliwas yon sa tinuturo niya. Pero kung sasabihin niyang hindi dapat parusahan ang babae, he will be showing that he is not obeying the law. Tingnan nyo, no? wala kang mapaglagyan. That's why it is a trap. And that is why Jesus knows very well what to do. Jesus reverse the situation binaliktad niya instead of giving his judgment to the woman he allowed them to judge the woman by saying let the one among you who is without sin be the first to throw a stone at her by saying this Jesus is teaching us to judge on the basis of mercy. This is how God judges on the basis of mercy. I know this is not how we judge people. We people do not judge on the basis of mercy and that is why Jesus is showing us how God judges. Ganyan humatol ang Diyos, lagi sa awa, nakabase sa awa. But we must also know that Jesus did not deny the fact that the woman had committed a sin of adultery. Well actually, it is a grave sin. Hindi naman niya winawalang bahala yon. Hindi niya sinasabing okay lang yon. And this is the reason why he told the woman, from now on, do not sin anymore. So meaning, alam ni Jesus. So meaning, Jesus acknowledges the sin. But this time, he's showing the woman a second chance. He's teaching the woman another chance. Ang naisipakita sa atin ng pangyayaring ito na sa bawat pagkakasala sa batas, may katumbas na kaparusahan. Samantalang sa bawat pagkakasala sa Diyos, may katumbas nakapatawaran. This is what had happened to the two judges who falsely accused Susana of adultery in our first reading. Medyo mahaba 'yon. But actually, that's a shortened version of the first reading. In the story, Mabilis lang po. No? The two judges accused Susana of adultery dahil nagnasa sila kay Susana. Maganda si Susana. Pero dahil hindi sila pinagbigyan sa kanilang pagnanasa, inakusahan nila si Susana na nangangalun And in the end, Prophet Daniel proved that they were lying that their accuse was wrong. And so in the end, they were punished dahil sa kanilang nagawang paglabas, paglabag sa batas tungkol sa pagpaparatang ng hindi totoo. At dahil doon, ang kaparusahan, kung ano ang kaparusahang ipapataw sa pinaparatang mo sa tao. So ano yung pinaparatang? adultery. Anong parusa sa adultery? Babatuhin hanggang mamatay. Grabe, no? And so, that was the punishment that they got dahil sa pagpaparatang nila ng mali. My dear brothers and sisters, while it is true that God will forgive our sins, it's true because God will always judge On the basis of mercy. But remember this by law, there is punishment in every mistake. So think before you act. God will give us mercy, but by law, we will receive our punishment. Amen.